эшшо одӥг пол ветлоно на, шуо, отчы феврале. Тани скоро гала-концерт отын ещё луоз на. Вот, а так туж умой ветлӥ, правда, туж кезьыт вал. Малы ке шуоно, милям татын Удмуртиын потыкум вал минус 1 либо плюс 1 вал. Отчы вуэм берам резко самолётысь потыса минус 40. Шокан ик кутӥз, уг тодӥськы вал, мар карыны. Тодматскид-а мукет артистъёсын, учкид-а? Тодматски, даже тани даже мынам Сайдаш Монгуш нимо вал воргорон, Тыва Республикаысь, со мыным тани таӵе синпелет кузьмаз. Со пантера, кудӥз ачиз ассэ сие, со шуиз туж со бадӟым защита шуыса. Туж тунсыко, на самом деле, конкурсантъёс, мон чуть-чуть недооценил ваньзэ, мар-а шуо, дасяськытэкгес мынӥ, малы ке шуоно, мынам туж огшоры вал костюмъёсы, соосын ӵошатыса, малы ке шуоно, соослэн сыӵе колоритной, туж возьматӥсь культуразэс вал, туж тунсыко. Нош мынам огшоры пиджак вал, маин мон шулдыр ӝыт филармониын выступать карисько. Соин рос-просгес дасяськоно вылэм шуыса малпай ас понам, ну да ладно. Таӵеез но мон выделяюсь, знаешь, ваньзы пӧлысь своей простотой в костюме именно. А в исполнении отын, ну, туж золэсь конкурсантъёс тоже. Мон тоже самой огшорыез дыр шуысал, не знаю. Ну, мон малпасько, что мон, в принципе, достойно представил республикамес и азьлань, кин артистъёс отчы мынозы, туж шумпотыса мон соослы верасал малпанъёсме но, верасал, кызьыгес юрттыны, да, кызьыгес астэ возьыны отын да мар. Ну, соослэн нырысетӥзэ со проводится, тӥни со мероприятизы. Вот, и азьланяз соос малпало эшшо но кыӵе ке расширять, по-моему, кутыны мукет но калыкъёсты, но пока тани 11 республикаысь вал конкурсантъёс пока что. Милям Удмуртиын трос, шуом, кырӟасьёс, ну, ӧжыт ӧвӧл, но тон огез соос пӧлысь, кин Европае но, табере Сибире но ветлӥз. Да. Малы тон? Мон туж, малы, мыным потэ, со герӟаськемын мынам крезьгурелэн направлениен, да, мар-а шуо. Малы ке шуоно, со огшоры ӧвӧл как, ну, кыӵе ке но интересный солэн гармониез, мар шуод. Ну, «Биркун» со ведь этнопоп шуыса нимаське, ну да. Вожвылъяськон. Ну, можно вал этнопоп? Мынам вот самый сыӵе ик направление вань, типа удмуртский инди-поп мынам. То есть, ну, поп этот, музыкаез представляю, можно шуыны. Ну, мон сяна могли тросэз, мон малпасько, быгатысалзы мыныны отчы. И со луысал умойгес, мон малпасько, даже. Кин? Кылсярысь, кин? Не знаю, можно. Вуоно аре тон кинэ келясалыд, кинлы дасяськыны кулэ ни, шуом? А, мон, например, дэмласал Паша Александровез келяны отчы. Мыным потэ, со туж отын ярасал шуыса, кельшысал. Мыным потэ, солэн со. Можно Коля Анисимовез келяны, мед кырӟалоз отын, шулдыртоз. Хорошо. Егит якутяночкаосты. Нылашъёс пӧлысь кинэ ке можно келяны. Ну, али тодам вайыны уг быгатӥськы, кин прямо колоритный, сыӵе син азям пуксе. Ну, вот, ну, егитъёс-а, пыриськисьёс, мукетъёс? Ну, вал даже матынгес 40 ареслы даже, тӥни сыӵе тӥни можно возрастной, этот, не обязательно егитэсь. А, тужгес пиналэз кӧня арес вал? А мон, по-моему, вал самый пиналэз кадь, что мон потэ, да, озьы. Мон самый пиналэз вал, соос. Ӧз-а тае? Да, в принципе, пияшез келязы шуыса. Сыӵе этот вал, туж бадӟым разница ӧй вал, то есть вал ещё нылашъёс. Нылаш кудӥзлы вал трос, ну, кӧня, 24 вал солы, мыным 23, пияшлы 27 вал Татарстанысь, допустим.